Club Junta, building better Africa. Muli bwanji Amalawi konse kumene muli. Mawa uno ine ndati ndikubenthulireni nkhani imene ambiri mwa inu simukudziwa. Maka inu anzathu amene mumatimvera koma mumakhala kumudzi, komwe nkhani zambiri zimakudusani. Mtsiku la lero muchitike mwayi yokha isakuphonyeni. Pangani subscribe and share and comment like kuti anzanunso zithe kuwafikira nkhani. Chomwe chandipangitsa ine lero kujambula video iyi nchonena kuti ku Malawi kuno kodi mukudziwa zoti mapassport sakukonzedwa. Mapassport itu pano sakukonzedwa pakutha 3 weeks kapena kuti pakutha masabata atatu opanda passport dziko lathu lino. Mukafunsa yankho yake ikumakhala yoti system inapoyira mudikire kaye. Moti ndikunena pano ku immigration Blantyre Lilongwe kukumadzaza kudzaza tsiku ndi tsiku, koma anthuwo ambiri mwayo sakuwuzidwa chilungamo. Akungowalandira ndalama zawo, kungowalandira madocuments awo, pamapeto pake nkuwabweza kuti abwerenso mawa mpaka munthu mwapezeka kuti akutha ndithu masabata atatu opanda solution ina iliyonse yokhudzana ndi passport. Ndiye boma imakamba kuti ayi manifesto awo ulendo uno ndoti adzipereka 500,000 kwa mwana aliyense wongobadwa kumene kuyambira mSeptember yomweyi. Imakamba kuti afuna ayike ma internet m'masukulu onse a public. Kodi bwanji atayamba kukonza vuto imene ili ku immigration? Chifukwa vuto imene ili ku immigration si yachilendo iyayi, sikuti yayamba lero, sikuti nkuyamba kuti immigration kuyima kaye ntchito zawo kuti ayambe kukonza ziwiri zitatu kamba kuti pena pake pasokonekera. Sikuti nkoyamba ndithu kumva kuti ayi mapassport panopa sakukonzedwa mu system yawo yapoyira ndipo mafile onsenso apoyira. Zikuvuta pati kuyamba kukonza kumeneku m'malo molimbana ndi kukonza zinthu zomwe zisali. Akufuna apereke ndalama ma 500,000 kwa mwana aliyense obadwa, ndi zomwe akuluta kuti apangire Amalawi. Kodi ma 15,000 amene analonjeza kuti akangolowa mboma azapereka kwa anthu okalamba anaperekapo kuti ndi kuti? Nanga zomwe analonjeza zokhudzana ndi fertilizer kuti iwo azatenga thumba la ndalama kupereka ncholinga choti anthu agwiritse ntchito fertilizer ochipa zili kuti? Ndiye lero akubwera ndi ina chonsecho ku immigration mapassport sakutuluka. Kodi nanga anthu amene ali ku immigration chikuvuta ndi chani? Kungowauza chilungamo kapena bomayo kungobwera poyera pa Times, Zodiac, MBC nkuwauza anthu chilungamo kuti ayi Amalawi mukhale mukudziwa kuti mapassport sakukonzedwa. Pano mabizinesi a anthu amene amapanga kumayiko akunja kuti mapassport awo kapena kuti madocuments oyendera anapanga expire kuti apange renew zikuvuta, zomwensonso zomwe zikulepheretsa mabizinesi a anthu osiyanasiyana. Malawi wake yemweyi wina ndiye nkumabwera poyera kuti ayi ndivotereninso ine. Apa ndiye basi Malawi uja wasanduka posewerera khwakhwakhwa wina aliyense. Dziko lathu ikulamuliridwa ndi anthu osayenerera kulamulira. Anthu oti nzeru ali nazo koma nzeru zawozo ndizokwanisa kuthandizira mabanja awo, ana awo. Kuti muone even nkhani ya mademo ikamachitika mudzapeza nena kuti ana ambiri amabigi amene akutsogolera mademo osakhala nawo m'dziko muno. Moti mavuto ambiri amene akumaonkhetsedwa ndi anthu andalewa
anawo iwo ali kunja kunjoya kumva bwino kumva kukoma, ndipo kumene kunjako amatanso kuwapangira madiru kuti agwire ntchito za boma maiko akunja. Chonsecho dziko lawo lino likuvutika. Malo moti anawo aphunzira chabwino, nzeru zimene ali nazo zomwe aphunzira ku sukulu zathandizire dziko lino, amawatumiza maiko ena akunja. Nkuona Donald Trump analankhulapo zaka zambuyozo kuti ku Africa ndi kumanda. Nkuona munthu akadwala ku Africa amathawamo mdziko lake ndi kubwera ku Europe kuti apeze thandizo ku chipatala, akamwalira amapita. Munthu wa ku Africa akafuna kunjoya kudya ndalama akubwera kuno ku America, akupita ku Dubai, koma akamwalira maliro ake amachoka ku America kuno ndikupita komwe ku Africa. Motero Donald Trump anangoti ku Africa ndi kumanda, kamba kanzeru za anthu amene akutilamulira. Anthu amene akutilamulira alibe chidwi chofuna kutukula dziko lawo. Amayenda ndithu ndikuona maiko anzawo kuti akusinthika bwanji, kutukuka bwanji, koma iwo akaziona zimenezo amangoti muyerekeze muone mundipase project imeneyi ndizidye. Chitsanzo ine ndiye ndikupasani msewu wa kumakanjira inalowa 20 biliyoni. 20 biliyoni tikukambatu za ma US dollars. Inalowa ndithu mu akaunti ya boma phi. Ndipo ndalamayo inachoka mu dziko ilo kwanza tukomwe ku Emirates. Inaperekedwa kuti kakonzeni msewu wa kumakanjira. Ndipo ndalamayo inaperekedwa pa ngongole. Moti boma ikuyenera kuzabweza ndalama imeneyo. Ndi ndalama ndithu zochuluka zedi. Koma palibe cha nzeru chimene china kupangidwa. Dzuloli anthu akumakanjira, mafumu ndi anthu ena anapita ndithu ku State House ndikukakumana ndi akuluakulu kwabwizidwa mpaka nakapezera malo aena abwino kuti akambirane. Akumeneko kunali a Zodiac ndi a Times, amibawa anali konkonso kutsikimiza za nkhani imeneyi. Koma ndithu zomvetsa chisoni anthu akumakanjira achokako manja ali nkhosi kudandaula kuti yayi kulibe cha nzeru chimene chakambidwa chokhudzana ndi zimene iwo amapitira, chifukwa amafuna amve za nzeru zomwe angawauze kuti chikulepheresa ndi chani kuyambisa project ya msewu wa kumakanjira. Poti mpaka lero boma ikungokamba mbwerera, ikungokamba zopanda nzeru, ikungokamba ndithu zinthu zosamveka bwino. Koma taonani mmene akunyamwiramu, ndalama anatha kudya. Sikalekale chaka chomwe chino mu Marichi momwemu achithyola anapita ndithu ku Dubai. Atachoka ku Dubai anapitanso ku Emirates, atachoka kumeneko apita ku America. Akapeza monsemo alandira madiru ndithu okwanira kuti akonzenso wakumakanjira, ndipo analandira 20 million US dollars yomwe tikayisukunula kumalawi kuno ikukwana 36 biliyoni kuti akonzere msewu wakumakanjira. Koma still palibe cha nzeru chimene chachitika from March mpaka lero lino, ndipo chithyola ndi munthu amene akuyenera kuyankha mlandu okhudzana ndi biru ya kumakanjira msewu wake kuti sukukonzedwa bwanji. Fuka imene inapita ku parliament ndithu, ndi ku parliament ko member of parliament achipani cha DPP, achipani cha MCP, Ford komanso UTM anavomerezana kuti tikabwereke ndalama imene ili 20 million United States dollar. Ndipo ndalamayo tisakonzere msewu wakumakanjira. Sindikudziwa kuti pano msewu wakumakanjira usukonzedwa chifukwa chani, koma mwina kutheka anadya kale ndalamayo apo ayi ndi zomwezi akupanga nazo kampeni zikumagawa ma 50,000 ma 25,000 kumutenga munthu kuchoka ku Nsanje uyu kupita naye ndithu ku State House kuti akamulandirise 25,000 zopanda nzeru, zoduka mutu, zosayenerera ndithu, za uchitsirutsiru, za ugalugalu. Munthu wa nzeru zake ndithu akasiya ntchito yake kuno wa business yake ndikupita komwe uko, nawo sopitawo ndi abwantasa ndithu. Taonani inu mmene Malawi akuvutikiramu, koma pali
anthu ena alibe ndi nzeru zobwerera mbuyo, nzeru zosalira mbuyo ngati tirata ya nkhumba. Maganiza ndithu kuti yayi boma ndi lomweri, inu boma lake liti, chabwino tivomereze kuti boma ndi lomweri, koma oyilamulira somwewa yayi ndi bwino kusinthidwe, ndi bwino kupezedwe ena, chifukwa zikuchitikazi sizoonayi. Koma kwa lero ineyo ndikusiyireni pompa, tibweranso ndi nkhani zina pamene tukasakasaka tukafukula. Ndipo ndikupemphani pangani comment, like, tiuzeni amene tikulakwisa konse, inu tapangani share, subscribe, azanunso zithe kuwafikira. Zikomo kwambiri. Club Junta, building better Africa.